cinta yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyebarluaskan Ar-Rahman Ar-Rahim, cinta dan kasih sayang, sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Semoga kita semua, hati-hati kita semua dipenuhi oleh cinta dan kasih sayang. Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki seringkali menyampaikan dalam pertemuan dirasahnya tentang hadis musalsal birrahmah, atau dengan sebutan lain hadis musalsal awwaliyah, yang bunyinya, "Rahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman, orang-orang yang penyayang akan disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sayangilah semua penduduk bumi, niscaya penduduk langit akan menyayangi kalian semua. Adakah kedudukan yang lebih indah dari kedudukan ini? Oleh karena itu, marilah kita menjadi orang-orang penyayang, agar kita semua disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma. Ma'asyiral huddar rahimakumullah, Sayyid Abbas bin Alawi Al-Maliki yang pada malam yang penuh dengan barakah ini diholi oleh beliau yang mulia Kiai Haji Abdul Qadir bersama keluarganya, karena ada hubungan yang tulus di antara beliau Kiai Haji Abdul Qadir dengan Sayyid Abbas. Terpanggil hati beliau untuk mengholinya sebagai tanda cinta kepada beliau Sayyid Abbas bin Alawi Al-Maliki, yang beliau Sayyid Abbas bin Alawi Al-Maliki rahimahullah adalah guru dari anak-anak beliau, Lora Imam dan Lora Rafi'i. Sihhatut ta'alluq, kejujuran dalam berhubungan dengan Sayyid Abbas bin Alawi Al-Maliki telah dibuktikan oleh beliau pada malam hari ini. Malam yang penuh dengan keindahan cinta insyaallah antara kita dengan para orang-orang soleh. Amin Allahumma. Berangkat dari ketulusan hati beliau, beliau dengan keluarganya berjuang dan berusaha untuk menghormati beliau Sayyid Abbas bin Alawi Al-Maliki. Kenapa? Karena beliau Kiai Abdul Qadir ingin mendapatkan syafaatnya. Kalau orang Banjarjo bertanya, siapakah Sayyid Abbas bin Alawi Al-Maliki, sehingga Kiai Abdul Qadir Banjarjo dengan jarak yang sangat jauh dari Malang terpanggil untuk mengholinya. Siapakah beliau Sayyid Abbas bin Alawi Al-Maliki? Yang pertama, beliau adalah dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan yang kedua, beliau adalah ulama besar Mekah yang selalu berdakwah ke seluruh penjuru negeri untuk menjunjung tinggi agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang ketiga, beliau adalah raja cinta baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama Makkah dan sekitarnya memberi sebutan yang mulia kepada beliau, Sultanul Mahabbah, raja cinta terhadap baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ingin mendapatkan cinta dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita harus melalui pintunya. Sayyid Abbas bin Alawi Al-Maliki rahimahullah. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, kami berkumpul bersama beliau selama 10 tahun. Terkadang kalau keluar kota, kami gantian, Kiai Ali, Kiai Lukman mendampingi beliau ke Madinah, ke Taif. Satu saat beliau bercerita kepada Al-Fakir Ilallah, bercerita perjuangan beliau untuk baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Perjuangan beliau untuk menjunjung tinggi cinta mahabbah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikala fitnah melanda, dikala musibah mencekam kota Makkah Al-Mukarramah yang disebut dengan Ummul Qura, dikala itu maulid Nabi dilarang karena ada tuduhan-tuduhan yang tak berdasar, seperti yang disebutkan oleh Kiai Muhammad Urul Ilmi tadi, bid'ah dan semacamnya. Beliau As-Said Abbas bin Alawi Al-Maliki datang ke Madinah berziarah kepada kakek beliau, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dekat pintu beliau tidak berani melangkahkan pintunya, hanya melihat makbarah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perlahan butiran-butiran bening membasahi pipi beliau. Wahai baginda Nabi, wahai kakekku yang ganteng, wahai kakekku yang disayang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, lihatlah cucumu ini. Allahumma salli ala Muhammad. Lihatlah cucumu ini yang dirundung kesulitan karena berdakwah untuk menjunjung tinggi cinta terhadapmu, wahai kakekku. Ya Jamil, wahai kakekku yang ganteng, engkau beristirahat di dalam tempat istirahatmu dengan tenang, sedangkan cucumu sekarang dalam kesulitan untuk menjunjung tinggi cinta kepadamu, wahai kakekku. Allahumma sholli ala Muhammad. 3 hari beliau di Madinah mengadu kepada kakek beliau baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah kepulangan beliau dari Madinah, beliau dipanggil oleh gubernur Makkah. Kemudian ditanyakan, wahai Said Abbas, kenapa engkau mengadakan maulid? Apa alasanmu untuk mengadakan maulid? Saya dengar maulid itu bid'ah, maulid itu sesat, tempat berkumpulnya laki-laki dan perempuan, ada minuman keras. Dijawab oleh beliau As-Said Abbas bin Alawi Al-Maliki, demi Allah wahai Amir, demi Allah wahai gubernur Mekah, jika Anda mendapatkan sesuatu yang Anda sebutkan pada maulid yang kami syiarkan setiap minggu pada malam Sabtu, jangankan hanya di penjara, penggal sekalian kepala saya. Allah, perjuangan beliau bukan hanya harta benda yang beliau korbankan untuk menjunjung tinggi cinta kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyawa pun beliau korbankan. Silahkan wahai Amir, nyuruh intelijen negara untuk menyelidiki acara maulid yang kami selenggarakan di rumah kami, di kediaman kami setiap malam Sabtu. Apabila terdapat sesuatu yang mungkar, bukan hanya di penjara Abbas Al-Maliki, tetapi langsung dikisos, dipenggal. Baiklah kalau begitu As-Said Abbas bin Alawi Al-Maliki, saya izinkan Anda menyelenggarakan maulid setiap malam Sabtu, bahkan kapanpun Anda mau. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini adalah Sultanul Mahabbah. Demi cinta terhadap baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak peduli walaupun nyawa harus melayang. As-Said Abbas bin Alawi Al-Maliki rahimahullah. Saya juga pernah melihat dan mendengar saat itu, insya Allah kalau tidak salah ini 2007, bukan 2097, maaf salah, alat 97. Waktu itu saya masih baru di sana. Jadi ada seorang tamu pengusaha rumah makan, pengusaha mat'am. Ini mat'am, ini rumah makan. Beliau bermimpi
melihat di dalam mimpinya ada kerumunan manusia yang berebutan untuk berjabat tangan. Ternyata setelah beliau mendekat, yang dikerumuti adalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua orang berebutan untuk berjabat tangan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang sapam yang mencolek tubuhnya dari belakang. Hei, kamu mau kemana? Saya mau berjabat tangan dengan baginda Nabi seperti orang-orang berjabat tangan dengan baginda Nabi. Mana tiket Anda? Saya tidak punya tiket. Gak boleh kalau tidak punya tiket. Ayo kembali. Terus bagaimana cara saya mendapatkan tiket? Kalau Anda ingin mendapatkan tiket sehingga bisa berjabat tangan dengan baginda Nabi, datanglah ke rumah As-Sayyid Abbas bin Alawi Al-Maliki. Masya Allah. Akhirnya pada malam Jumat, sang pengusaha sowan kepada As-Sayyid Abbas bin Alawi Al-Maliki. Beliau menceritakan tentang mimpinya. Saat itu saya Al-Fakir ilallah berada di samping beliau As-Sayyid Abbas bin Alawi Al-Maliki. Terus beliau sang pengusaha besok malamnya hari Jumat malam Sabtu bilang kepada As-Sayyid Abbas bin Alawi Al-Maliki bahwa makanan untuk maulid malam Sabtu besok malam saya yang tanggung, Sayyid Abbas. Saya bawakan dari rumah makan saya. Akhirnya alhamdulillah saya dengan teman-teman saya ini mencicipi makanan yang berasal ceritanya dari mimpi bertemu dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pintu cinta baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam diwariskan oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada cucunya As-Sayyid Abbas bin Alawi Al-Maliki rahimahullah. Semoga kita semua hadirin yang hadir di tempat ini mendapatkan tiket, satu tiket untuk masuk dan bisa berjabat tangan langsung bersama baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu marilah kita syiarkan kebaikan-kebaikan orang-orang yang